yawng ngwipyaw kabu gara ai hkrung rawt Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang hpring tsup ai nhtoi rai nga malit ga law. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Dai ni anhte hpe na la hkam la na mungga npawt chyum ga hpe hti na nngai. Tara Jahprang laika daw kaba 30 kaji 19, asak hkrung lam hte si htan lam, shaman ai chyeju lam hte dagam dala dingnye lam, na a man e dai ni ngai tawn da ya sade ai, ngu nna, na a lam sumsing lamu hte ginding aga hpe ngai sakse da ya se ai. Dai rai nna, nang hte na a amyu matu ni hkrung nga lu myit ga gaw, asak hkrung ai lam lata la mu. Karai gaw shinggyim masha ni hpe shi a hkrung nga ai hpung shingkang sakse madun dan na matu hpan da sai rai tim, Karai a hkang da ai ga hpe madat mara ai lam n nga ai a majaw, yubak mara gaw si hkrung si htan hpe shabyin dat nu ai re. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 30 kaji 11 kaw na 20 hta e, asak hkrung ai lam hta nga mu nga mai na lam hte, matsan mayan si hkrung si htan lam ngu ai amyu lahkawng nga ai kaw na, asak hkrung ai lam hpe lata la ga, ngu ai ga baw hte, ga san masum hpe mungga n shat shatai nna, n-gun jawm la ga, ngu ga saw mayu nngai re. Nambat langai, si hkrung si htan ngu ai hpa rai ta? Ndai ga san gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 30 kaji 16 hpe mahta nna tsun mayu ai re. Ji woi ni a matsun maroi ga gaw, myihtoi ga zawn byin nga ai. Karai a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa nna, Yesu Hkristu hpe myit mu myit hkut kamsham ai wa gaw, si mat tim naw ahkrung nga ai majaw, si hkrung ngu ai rai nna, madat mara lam n nga, yubak mara chyu galaw, kam mara asak hkrung ai ni gaw, si mat ai hpang ngarai hkrat na sha re. Dai majaw, si htan ngu ai rai nga ai. Dai majaw, anhte gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 11, kaji 25, 26 hte maren, asak hkrung lam majing hte si mat tim ahkrung nga na matu, si du hpe dang manga kau nna hkrung rawt wa sai, Hkristu Yesu hte aten hpring asak hkrung ra nga ga ai re. Nambat lahkawng, Karai a hpung shingkang sakse gaw hpa rai ta? Ndai ga san gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 11, kaji 4 hta, Lazaru si malap mat nna, bai jahkrung sharawt la ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang hpe tsun dan mayu ai majaw, Mari hte Marhta yan nau hpe tsun shaleng n-gun jaw ai lam rai nga mali ai re. Bai hkrung rawt ai ngu gaw, Karai a hpung shingkang hpe shadan dan ai lam rai nna, Hkristan makam a myit mada lam hpe mung jahpring shatsup ya sai re. Dai majaw, hkrung rawt ai lam gaw, Hkristan makam a matu sha n rai, mungkan shinggyim masha ni asak hkrung lam madung hpe lata la lu na matu, ahkyak dik ai makam npawt tai wa sai re. Nambat masum, jahkrung sharawt la hkrum na matu anhte kaning rai asak hkrung na ngu ai ga san re. Hkrung rawt ai lam gaw, kaga masat nhtoi poi lamang ni hta grau ahkyak ai ngu na anhte tsun lai wa ga ai re. Dai hpe makam htung lai hku nna sha ahpa atang n mai myit la kau ai, hpa majaw nga yang, anhte ni yawng gaw shangai ai lam gaw ngut saga ai rai tim, naw lai di ra ai gaw, si mat ai de bai hkrung rawt ai ngu ai, padang naw dip ra nga ga ai re. Dai hpe gara lai masa hku rai yang she, asak jahkrung la ai chyeju lu mai ai lam hpe, chyum mungga masa hku nna sha, hkan nang hkan sa mai ai lam hpe mu mada lu nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 5 kaji 24 hta, Enuk zawn re, Karai Kasang hte galoi mung rau hkawm rau sa ai rai yang, jahkrung jahtawt la ai hkrum na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 22 kaji 12, Abraham gaw Karai hpe hkrit hkungga kamsham nna madat mara ai a majaw, kasha shingtai Isak hpe si ra na kaw na bai jahkrung dat sai re. Dai gaw Yesu Hkristu si hkam hkrung rawt na hpe shingran jaw ai lam mung rai nga lu ai. Yona laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 11 hta Yona mung nga kan kata kaw 3 ya 3 na hpa n lu n sha hput di let shi shut shai kau ai lam hpe hpyi nem ai a majaw, asak ninghtoi hpe bai mu lu ai rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 11, kaji 36, Lazaru gaw Yesu hpe grai hku hkau tsawra ai wa re majaw, Yesu mung Lazaru hpe tsawra nna, Karai a hpung shingkang dan hkung u ga a matu jahkrung sharawt la sai re. Kasa laika daw kaba 9, kaji 36 kaw na 42 hta Dawka gaw matsan mayan re ni hpe tsawra matsan dum nna gam jaw gam ya chye ai majaw, jahkrung sharawt la ai hkrum sai re. Kasa laika daw kaba 20 kaji 8, Karai a wenyi ninghtoi hpung shingkang hte rau mungga hpe madat hkam la nga ai Utuhku ngu ai shabrang ma, nta htap masum kaw nna di hkrat si mat sai rai timung, bai jahkrung sharawt la ai hkrum nu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte ni yawng mung, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3, kaji 5 kaw na 8 kaw rawng ai mungga hte maren, anhte shut shai kau ai yubak mara mahkra hpe, Yesu Hkristu a mying ningsang hte hka kata de dip lup bang kau ngut ai hpang, hka kata kaw na byawn hprang rai hkrung rawt ai sakse kumla hte, ga shaga hpe yin la hkam la ngut saga ai hte maren, lahta na chyum mungga sakse kasi ningli ni hpe mung hkan shadik shatup rai jang, sumsing asak hkrung lam chyeju hpe hkam la lu na rai nga ga ai law, ngu nna Karai a mungga hte shazam n-gun jaw dat nngai re. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Nye Madu hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, Haleluya. Dagam dala hkrum mat sai mungkan sha, yubak ningsin hta lu mat wa, yubak a shabrai si ai kaw na, ngai lawt lu hkra si hkam yang, wudang ntsa Madu Yesu hte rau, nye a yubak hpe jen tawn da, Madu hte rau ngai mung si mat wa, masum ya ngu na nhtoi hta.